Merhaba herkese, ben Ömer Özkırım. Eğer YouTube'a bir içerik üretiyorsanız ya da hiç fark etmez, kısa film, uzun metrajlı film yapıyorsanız kullandığınız müzik kadar kullandığınız ses efektleri de önemli. Çünkü sonuçta telif denen bir olay var, sesin kalitesi önemli ve açıkçası ses efekti kullandığınızda o iş daha profesyonel gözüküyor ve daha güzel hissettiriyor. Böyle izlediğinizde o görüntüyü ya da dinlediğinizde o sesi daha iyi oluyor, daha böyle güzel oluyor, dolu dolu oluyor. Ama diyeceksiniz ki ses efekti nedir? Şöyle anlatayım. Çok havalı bir spor araba. Ya da geçen bir tren. Vazgeçtim. Uçak. Hepsi birer ses efektiydi. Size kullanabileceğiniz 3 tane rap sesi göstereceğim. Bu üçü de telifsiz ses efektlerini bulabileceğiniz güzel yerler. Bu sitede ses efektlerinin yanı sıra müzik de bulabiliyorsunuz. Yani sadece ses efekti olarak bakmayın, aynı şekilde bir müzik notası ya da bir enstrüman parçası da bulabilirsiniz bu sitede. Ama bu sitenin tek kötü yanı müzikleri ya da kullanacağınız ses efektlerini indirmeden önce dinleyemiyorsunuz. Yani direkt burada indirmeden önce bu ne diye dinleyemiyorsunuz. Tek kötü yanı o. Onun dışında güzel bir site, öneririm, tavsiye ederim. İçinde telifsiz güzel ses efektleri ve müzikler var. Focus ses efektinden ziyade daha çok müziğe odaklanan bir web sitesi ve bu sitede farklı müzikler bulabilirsiniz. Yani bir rap beatinden tutun akustik bir beat'e kadar da, akustik bir gitara kadar da bulabilirsiniz. Yani bayağı geniş kapsamlı ve telifsiz, en önemli kısım telifsiz olması burada. Bayağı böyle bir sürü ses dosyaları var. Burada kategoriler var. Kategoriden kategorize ederek de seçim yapabiliyorsunuz. Ama mesela bas, davul, gitar tarzında seçenekleri var. Aynı şekilde seçeneklerin de seçenekleri var ki daha çok böyle aradığınız şeye daha iyi bulabilir, daha iyi odaklanabilir diye. Üçüncü sitemizde benim en sevdiğim site, en sık kullandığım site olan Freesound. Freesound sitesinde İstediğiniz her şeyi, ben tüm ses efektlerini genelde Freesound'dan topluyorum. Böyle her şeyi bulabiliyorum. Mesela videonun başında dinlediğiniz uçak, gemi ve uçak, tren ve araba sesini de bu siteden buldum. Bu sitenin en iyi yanı ise bir kelime arattığınızda arattığınız kelimeyle ilgili mesela MP3 dosyası olarak mı istiyorsunuz, WAV dosyası olarak mı istiyorsunuz, onları seçebiliyorsunuz ya da bit hızını ayarlayabiliyorsunuz. Filtreleme özelliği yani gayet iyi. Üye olduğunuzda tek tıkla indirebiliyorsunuz. Mesela bir tane örnek göstereyim daha sonra. Burada tam şu noktada download butonu var. Bu butona bastığınızda indirir. Ama eğer üye olmadıysanız bu siteye, ki üye olmak da ücretsiz. Burada download yerine başka bir şey yazacaktır. Ona bastığınızda direkt üye olursunuz. Sonra indir dersiniz. Gayet güzel bir ses efektiniz olmuş olur. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa aşağıdan videoya like atabilirsiniz. Yorum atarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.